Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi Christmas bazar kai ho nasatah in attack ana kibol in, mi ni athi in, mi tampi hi alem e ti ho jong mu ahi in. Tulai igam dinmun ho hi ivet uva ahile, eiho jong Christian chate ihiuvin, tulai tah a hi igamsung uva gal aum jeh a, kailhang bazar kai koima kium behseh lou ahi in, ahinla gamdang muntina Christian state ahilouleh Christian chate umna mun ho hi nasatah a Christmas hung lhun ding a hi nasatah a kigotna anei uva, kailhang dung hi adim dim a hi bazar kai a hita chu kailhang ho a hi mi tampi um ahi in, ahinla hiche mun chu Muslim country ihet diu ahi in, Saudi Arabian hiche lai a kona citizen khat hin attack ana bol in, hichea hi mi ni hi apetpet na athi in, adang ho jong hi nasatah in kisuhlimna anei uvin, hospital a kilhut in mi tampi tuletu adinmun critical mama ho jong aum e ti ho hi mu ahi in. Tuni 21 December ahitan, jing le thai le Christmas hung lhung ding ahitah jeh in, tuni a Kuki Channel hin ve a, hiche video hin ve jouse nabonchauvin Christmas chibai advance in kahin bol in ahi. Tuhin i topic uva galut leu hen, hichea news jong hi gave leu chun, hiche attack kibolna hi German gam ahi in, Germany gam ahi in, Germany gam a hi akhopi sung uva hi mihem ijat ham khat hi kailhang a hi Christmas a dinga shopping bol a bazar kai uva, bazar a hi a family a hita chu kitol uva, dimset na jan jan a jong hi mi tamtah bazar akai nop laitah a hi doctor khat tilehen Saudi Arabia a kona hung ahi in, ama hi doctor khat ahi in, 2026 lai a patna hiche Germany gam sunga hi um a, Germany status, Germany resident hita ti chu Germany gam sunga hi khosa a hita chu 2006 a patna ana khosa ahi in, ahinla tua hi ama lunggel a hi ipi hung lut ham, ahilouva ahile ipi hung ti ham kihelouvin hichea gari hi imu diu ahi in, hiche gari hi ana tol in BMW car ahi in, hiche BMW car a hi bazar kailhang a mi tamtah kijotna lah a hi lamlen a hi gari speed tah a ahin tol a, mihem ho hi ahin ban phut phei jing dan ahin, hiche ahin phut pheina a hi mi ni ana thi a, aban le mi 60 val lang hi kitongkha ahi ti a hi report akimu in, tuletu a chu report kimu dan dungjui a chu ahile police hon hichepa hi aman tauve ti a jong hi report mu ahi in, ahinla tuletu a hi Germany Chancellor, leader pau hi hichepa mitmo jeh ahilouva ahile ama government hoitah a avettup theilou jeh a hiche tobang thilsoh ho hi um ahi in, tubana jong ama hin vai ahin hop jing ahile, ichan ham khat a Germany ho hin gentheina ahin toh jing diu ahi ti jong hi mi tampi hin houlimna anei uvin, mi khenkhat chun Saudi Arabia a kona hunga ahile chun thingnoi ho toh kiloikhomna khat nei hinte ahilouleh thingnoi ho toh kiconnectna nei inte ti ho jong hi ginmona nasatah a nei u ahi in, ahinla ama chungchang hi hoitah a kikhol ahile thingnoi koima toh hin kijopna anei poi. Ahinla hiche hi Saudi Arabian ho hin masanga patna German ho henga hi keiho gama hin lethot uvin ti chu, amaho gamsunga 2006 a agalutna jong hi Saudi Arabian ho hin Germany government henga hi thupeh ana nei uva, hichepa hi keiho gam a neihin nungsolpeh uvin tia hi ana thum u ahin, ahinla ama hi alekha jih ho ahilouva ahile, lekhabu ho news jat chom chom a thusoh ana bol jina ho jong hi ivetna ahile pro Christian mama, Christian ngailu tah khat, Muslim doudal mi khat jong ahi ti jong hi mu ahin, hiche jeh a jong chu hiche Germany ho hin kinungsol hen lang hile ana that kha uvinte tia jong hi ana koi u jong hi maithei ahin, hitia chu Christian pom mi khat ahi a, Christian support tah mi khat ahile tia hi ana nungpeh louva, hitia chu agam uva hi permanent resident ana musah uva. Ama hi German gam sunga hi 2006 a pat na chu hitia chu ana khosa ahitan, ahinla tu chunga hi ipi lunggel ahin nei ham vang akihepon, hitia chu mipi kailhanga avahle pet uva hi gari hattah ahin tol a, mi ni ana tahlih a, mi 60, mi 70 lang hi kitongkha, hiche akitongkha ho lah a jong hi mi khenkhat hi ahing dinga jong tahsan um ahitapoi ti chan gei jong hi mu ahin, hiche chungchanga hi Elon Musk in jong thuseina ana neiyin, aman thuseina ana neina a chu ahile, tuletu a Germany Chancellor alen penpa tilehen alamkaipa hi ama vaihop dihlou jeh a hiche tobang thilsoh ho hi um ahin, itiham khat aman tua jong German gamsung hi vai ahin hop jing ahile Germany gamsung jong hi hung se ding ahi. Phat khat le Muslim hon ahin attack jing uva, agamsung a boina hung um jing ding, hiche Germany gamsung peace ana um jing ho chu tua hi hung um talou ding ahi tia jong hi Elon Musk in nasatah a demna ana bol e ti jong hi mu ahin, aban le Elon Musk in ana seibe kitna a chu ahile, tuletu a hi a government po, Germany gamsunga government po ho hi akisup hih uvin, amaho hi khel phat ahitai. Hiche khelna dinga chu ADF party ho hin ahin kheldoh uva, amahon vai ahin poh lou uva ahile chun Germany gamsung hi koiman ahuh jou lou ding ahi. Hijeh a chu Germany gamsung hi agam hi hoitah a huh ding, mipi ho hoitah a nomtah a khosah ding tiuva ahile chun, hichea hi Germany ihuhdoh got nauva ahile ADF party hin vai ahop angai tia jong hi thuseina ana nei ti jong chu mu ahin, ama hi Elon Musk hi ihet soh keiu ahin, tunaicha a jong chu Starlink ama satellite ho mangcha a thingnoi hon, Meitei terrorist group hon ana manchah u hiche technology ho semdoh pa chu ahin, tuletu a hi vannoi leiset a jong amin che loi khat ahin, US gamsung superpower lah a jong ahat pen US gamsunga jong election um ding kona Donald Trump ana kithopi a, hitia chu aman akithopina jal a tua jong hi US administration hung kikhel dinga hi um ahitan, hiche tobanga chu tua jong hi aman hiche ho thu ahin sei a, hoitah a hichea AFD party ho hi ahin support tahtah ahile chun, ama hi X neipa ahi ti jong hi ihet u ahin, masanga Twitter in ati jing u, tua hi X a ahin khel tan, hiche neipa ahin, hiche X social platform mangcha a hi campaign hoitah a hin bol hen lang hile, Donald Trump US gamsunga akaisah banga hi AFD ho jong akaisah thei ahin, hitia chu ama hin tuletu a SPD leader pa ho, leader tilehen amaho party hi nasatah a demna jong anei ti jong hi iga het thei diuva in sei u ahin, mi khenkhat in Germany gamsunga hi ipi ipi party um am ti ho jong hi het nom maithei u ahin, tuletu a vaihom chu ahile SPD ho ahiuvin, abana anoi chan a hi ahile CSU ahiloule CDU ti a hi kiminvo kit u, abana hi Green ti ahin, FDP ahin, hitia chu party jat chom chom hi um ahin, hiche lah a chu AFD ho jong hi party khat ahiuvin. Amaho hin tuletu a candidate anei u hi ahile, 83 vel hi anei uve ti jong chu mu ahin, amaho gamsunga seat um jat mong mong hi ahile 735 ahin, ahinla hiche lah a chu tua AfD ho hi alen anga channa lang hi hung hi ahiuvin. Hiche anga channa ho hi hoitah a support ahin bol a, party dang dang ho toh hin ahung kiform khom uva ahile chun amaho jong joint party a chu rule abol thei u ahi. Tua Elon Musk in asei dan dungjuia chu ahi ahile, hiche government tu le tua vaihom government ho hi akikhel louva ahile, Germany gamsunga hi hiche tobanga hi attack hung um jing ding, Germany gamsung hi koiman ahin huh jou lou ding ahi. Tu le tua Germany gamsung huh thei pen chu ahile, AfD leader ho, amaho party bou hin Germany gamsung ahuh thei u ahi tia jong hi thuseina ana nei ti chu imu diuvin, ihet theina diuvin iga sei thei u ahi. In tuhin eiho gamsung ga sei kit leu hen, BJP leader ho hin Congress leader eiho nam sunga jong ana minche mama, inam pon, igam inam ana pona mama, Doctor Lamtinthang, ama hi FIR ana bol khum uve ti ho jong hi mu ahi kit in, hichea hi aman ana tweet dan dungjuia chu ivet na hile chun, Meitei government, Manipur government jong ti tapou te, Meitei government in vaihopna ana nei u, khovei a dinga ti chu 2025 a dinga calendar ana sem nau a list hi modified ana kibol in, hiche modified kibolna a hi November nisim 1 ni hi eiho Kuki chate dinga Kut festival lentah inei khat u chu ahi in, hiche hi hoitah a ina chen khom lai uva Manipur government in jong hita chu holiday, national holiday a ana phondoh ahi in, ahinla hiche ho min ho hi ana jao lou jeh a chu Doctor Lamtinthang hin tweet ana bol a, X ho a hi, ita hi thu ana post jeh a hi BJP leader ho hi lunghang uva, ama chunga hi FIR ana bol khum u ahi ti hi mu ahi in. Hichena chunga hi Doctor Lamtinthang in asei bena a chu ahile, hita chu kisonga hat nahi uva, thudih hol nahi uva ahile, nangho BJP MLA ho ahilouleh minister ho chunga hi point out na ding tampi, asuhkhelna point tampi aumin, hiche ho hi ve masa uvin, ipi bola kei hita chu attack neihin bol u ham tia jong hi thusoh ana bolna ho jong mu ahi ti hi, hichea hi ihet theina diuva iga sei u ahi in. Hiche bana chu neocha kaga sei hei aumin, eiho project hi achelha jing nalai in ti chu, Christmas le New Year kikah ti ahi jeh a chu, ana kibol chai nailou jeh a chu, tuni chan geiya hi pan hinla aum nalai in, 221 le 222 kah a hi pan hinla aum nalai uvin, hichea hi Onkhone Haokip, ama hin 1000 ahin toh in, aban le Tingneithem Kipgen, ama hin 2000 ahin toh kit in, amani chunga jong kipah thu iga sei uvin ahi. Aban le tu le tu a hi Manipur government panlahna jal a hi North East gamsung ti le hen, North East gamsunga jong hi Manipur hihen, Mizoram hihen, Nagaland hile, hiche gam ho a hi foreigner hung theilou ding ahi tia hi thusoh ana bol uve ti ho jong hi mu ahi in, foreigner ahung a chu imacha asetna umlou ahi in, ahinla amaho lunggel a hi ahile, hiche foreigner hung ho hin ijat ham khat boina ahin sem uvin, amaho tosotna a kona hi Indian government in hahsatna atoh e ti langa hi alauvin, center government hi nasatah a tiluvin ahile, hiche ho thusoh ho jong hi hung umdoh ahin, masanga video khat hung viral chu sapkang ho khat in eimi ho drone lha ding dan ahilou vaile bullet proof ho ana pehna ho chu ana mu jeh uva, Hitia hi foreigner ahung ding hi akichat u ahin, ahinla amaho hin foreign manchah ho hi nasatah a amanchah jing u ahin, Kuki chate ngohna dinga point anei lou jeh uva chu tua hi nasatah a US in akithopi in, US panlahna jal a hi Bangladesh, Myanmar, ahilouleh India, hiche gam neokhat ho lahdoh a Christian state sem ding ago uve ti ho chan gei a hi ngohna ibol u ahin, ahinla proof ima amu pouvin. Hijeh a chu ahithei ahile tuletu a hi galmun umna ho, gal umna mun ho tile hen, Mizoram a jong hi Myanmar gam a kona hung jamdoh mi tampi Mizoram government in avetkol laitah ahin, Manipur gamsunga jong tuletu a gal chelha jing ahin, Nagaland gamsunga jong hi Naga ho nasatah a kiphinna anei uva central government in henga hi kathil thum u neipeh lou uva ahile, keihon jong government kahin kappat kit diu ahitai tia thuseina ho jat chom chom ahin nei jeh uva chu Manipur gamsung le Mizoram, Nagaland hiche gamsung ho a hi ahithei chan a foreign kikhah ding ahi tia jong hi thuso ana bol uve ti jong chu mu ahin, masanga chu Myanmar gamsung boi jeh a Myanmar gamsunga kona mi tampi ahung lhailut in, hiche mi tampi hung lhailut ho hin Manipur gamsunga boina abol uve. Amaho hin Manipur government adou uve tia jong hi ana sei u ahin, ahinla tua hiche keu hitalouvin Mizoram, Nagaland ho chan gei jong hi ahin phah u ahin, tua jong hi Myanmar gamsunga kona Manipur boina ho hi hung kikum uva ahilou vaile Myanmar gamsunga kona hung lut uva Manipur gamsunga hi boina asem dan a hi amaho hin kampau anei jing uve ti ho jong hi mu ahi kit in ahi. Hiche chan chu neocha tunia Christmas attack ana kibolna ho, Christmas a kailhanga bazar kai ho attack ana kibol dan chungchang le igamsung uva thilsoh neokhat um ho ihin seithei ho ahin, hetthem soh kei diu katahsan in, ihetthem be na diu khat ahiloule tuni itopic uva kona iga hetthei diu khat chu ahile, eiho jong Christian chate khat ihiuvin, imasang uva hung lhung ding Christmas program jat chom chom jong isem uvin, akhenkhat chun gal inei jeh uvin nikhat val kimang lou ding ahi ti loi jong kilolna inei uvin, akhenkhat chun hapta khat lang man ding ho chan gei jong hi isei uvin. Hijeh a chu ahithei ahile, eiho chunga jong hiche tobang hi hung lhung thei ahin, imasang uva hung lhung ding Christmas program hi eihon jong chingthei tah a iman lou uva ahile, imelmau Meitei rapist ho hin nasatah a plan agon ho hi hung success ding ahi ti jong hi ihet nauva, hiche iman lou thei u ahipon, iman diu ahi, ahinla imanna chungchon uva hi Kuki chate jong neokhat ikiven them u angai ti chu ihetthem na diuva tuni itopic uva kona iga jildoh thei diu kahin sei ahin, hiche chan chu hintin tuni Kuki Channel vejouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.